ຂ່າວດ່ວນ, ໂຮງງານຊີມັງຈີນລະເບີດຜາ ເຮັດໃຫ້ກ້ອນຫີນຟົ້ງມາໃສ່ປະຊາຊົນຈົນເສຍຊີວິດ. ເຫດການນີ້ເກີດທີ່ບ້ານໂພນມະນີ ເມືອງນ້ຳບາກ ແຂວງຫຼວງພະບາງ ໃນຕອນແລງຂອງວັນທີ 5 ເດືອນ 10 ປີ 2019. ແຮງລະເບີດດັ່ງກ່າວເຮັດໃຫ້ມີກ້ອນຫີນຟົ້ງມາໃສ່ໝູ່ບ້ານປະຊາຊົນທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງ, ເຮັດໃຫ້ເກີດມີຄວາມເສຍຫາຍຢ່າງໜັກ. ປະຊາຊົນຈຳນວນໜຶ່ງໄດ້ເສຍຊີວິດຍ້ອນຖືກກ້ອນຫີນທັບ. ລາຍລະອຽດຈະເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ, ຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບພ້ອມກັນເລີຍ. ມາໄກແທ້. Tej no kwv tij, heev tiag tiag na, qhov no qhov nyob ze kiag, no pob tsuas lawv tuaj nyob kiag puag saum no los xwb. Tej no piam tag na, tsev zoo nkauj ntag na. Tsev zoo nkauj tsev piam tag li na. Lug lug li. Tij, tsev zoo no tag li na. Kwv tij, kwv tij, cov no tseem tsis yog qhov sab na, ib tug sab nyob tom no na. Tus poj niam los tus ntawd los? Ua, coob mov tuaj saib. Tsis tau luag saib yom, siab me me tsis xav saib. Ntsoog tas. Tsis tau luag mus saib. Thaij no nej pom xwb kwv tij. Ntawm no yog ib zaug txaus tu siab tshaj plaws na. Tsis dag, leej twg tsis ntseeg twg tuaj saib, tsam no peb zos tam sim no. Tiag tiag na. Tshuav tej no piam tag, tsam nej pom tej no piam xwb. Heev tiag tiag. ຖືວ່າຕາຍສອງຄົນເລີຍ. ບໍ່ ອັນສອງອ້າຍນ້ອງນ້ອຍຫັ້ນແທ້ ເອົາໄປໂຮງໝໍແລ້ວ ຕາຍ ແຕ່ນັ້ນກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເທື່ອເນາະ ບໍ່ຮູ້ເທື່ອ ແຕ່ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ສ່ຳນີ້ເດ້ ຖືກຫົວເດ້ ເດັກນ້ອຍປະມານ 2 ປີນີ້ແຫຼະ. Tuag, cov tsheb no tuaj lawm yog, tsheb tej zaum Suav yeej ua li cas thiab. Suav yeej tuag ntau kawg ha. No tso ntoo dam tag lawm kwv tij, qhov no tseem nyob ze tsis tau kab pais tod, tua dua ib lub tuaj na. Heev tiag tiag lawm. Heev tshaj plaws. Pov zeb ncaj qha los los qhov kuv los. Cov pob zeb tso, kas npwb tej hiam tag, lub pob zeb los kis, tus pov los tso no na, cov no cov me xwb, qhov tshais tej poob tag, qhov tshais dawb tag na. Pob zeb ces los puag tom no li, tej poob dawb vog, nej pom no ces pob zeb nkaus na. Rau lub tsev los tos tag, pob zeb los ncaj qha kis puag tim no los. Pob zeb los puag tom no los. Ncaj qha li qhov tag thaij nej pom. Saib pem no, lawv saib no, tso sab sab thaj. Pob zeb loj heev na, lub pob zeb ya los no. Tso tej no piam tag. Tiag mos. Pob zeb los tso ntoo. Hais tshaj, lub pob zeb ya los mus qhov twg os? Tsis, lub loj no ya puag tim ub. Tim no tseem haib tshaj peb nyob pem. No, lub pob zeb ya los kab no, tsis pom tias lub pob zeb ya qhov twg. Lub no yog pom? Yog lub no. Pob zeb ya puag tim ub los no, los tshwm lub no xwb, pom tshwm lub no xwb. Ho lub no ya kiag puag tim qhov tas kuv thaij nej tim txog ntua qhov no lawm. Txog kiag li no lawm. Heev tiag tiag lawm, tsis dog dig lawm. Lub no piam, lub no piam loj tshaj plaws os. Lub no piam tag nrho los yog li lub no. Tshaj plaws kwv tij. Peb nyob lub zos no los tau 18 lub xyoo no tsis muaj ib zaug zoo li no na. Piam tag li lub tsev no zoo nkauj na, tab sis los muab tsoo piam tag li xwb na. Saib lawv tej laj kab fais no, yog tsis muaj neeg nyob xwb na kwv tij, yog tias tsis muaj tib neeg nyob no tshaj no lawm. Los ob lub tsheb kuj tseem zoo nkauj thiab, tsis txog na, tab sis mas tsev piam tag nrho na. Lub no lub tsaug loj tshaj plaws no, lub no kiag kawg nkaus ntug zos na. Yog lub no ne, lub poob los na, yog. Lub pob zeb poob los lub no yog. Loj tiag tiag, seb tib neeg twb tsis luaj npaum. Seb tib neeg twb tsis npaum no na. Tib neeg me npaum no na, tus me nyuam txij no na. Heev tiag tiag, poob tuaj txog tej no. No tag li. Cov pab nej pom tom no ces yog pab pob zeb los tim Pob Tsuas los na. Heev tiag tiag na Suav na. Lawv tsev tom no los dhia tag na. Heev tshaj plaws na. ສະແດງຄວາມເສຍໃຈມາຍັງຄອບຄົວທີ່ຖືກຜົນກະທົບ ແລະ ຜູ້ເສຍຊີວິດໃນເຫດການໃນຄັ້ງນີ້ດ້ວຍ. ພວກເຮົາມາຕິດຕາມນຳກັນວ່າ ທາງໂຮງງານຊີມັງຈີນຊິອອກມາຊີ້ແຈງຕໍ່ເຫດການດັ່ງກ່າວເປັນຈັ່ງໃດ. ຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຫຼ້າໄວ້ເນາະ, ເຮົາຈະມາອັບເດດທຸກສະຖານະການ. ອັບເດດຂ່າວນີ້ໂດຍການກົດ Subscribe ແລະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ, ທ່ານຈະບໍ່ພາດຫຼາກຄອນເທັນທີ່ໜ້າສົນໃຈໄປກັບບ່າວຫຼ້າ.